Ber ladit ma megwa, ludito aryo ma megwa, en agungo ki woro botgi ki tyen lok ma tye ka mako wan ma tye i Acholi macalo mon to. Wan i cawa-ni eni-ni watye ki peko mapol, lulonyo tye ka mayo ngomwa ki cente kadi wacit i kot lok loyowa wubitimo wa nining? Dong man cito boti. Me aryo, an ni Acaya Valentino atye alego wi wi i amuru. Ento wacito i gangi ma i Acholi, jogi ma lutino Acholi opiko i gang, wabitimo jogi eni nining? Acholi owilo jogi mapol ma gupiko tye i gangigi. Ma myero wunen yo kong me acel me roco jogi ma tye i pacowa i Acholi ki acel acel. Ka watye ka lega, I cawa ni eni, icito inongo jo mogo mapat ma yam pe i tekwaro me watye i gangi pa Acholi. Man eni myero waneg wati iye matek wek lutino ma kun woko biculogi wek pe gunong awano me to. Pien ka kweni gin gineno ni lutinowa tye i kwan maber, gibinekogi o ki jogigi-ni. Myero wanen yo me kwanyo jogi pa Acholi-ni. Me adek, atye ka lega pi lutwo wibye ma ka cawa me yet ki woro nongo gitye ka two bol i tiko wi lyel. Amito lok eni icung iye matek ki pwoyo Yecu Kricito.